Pinti Adam gururla sunar. Cuma günü BİM aktüel ürünlerinde fakir elektrikli süpürgeyi ağırlayacağız. İncelemeye başlamadan önce süpürge farklı siteler üzerinde satışa sunulmuş ve satışa sunulan ürünlerde fiyat farkları mevcut. Dilerseniz ürünle ilgili hem kullanıcı yorumlarına hem de alternatif fiyatlara açıklama kısmındaki internet adresinden ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda sağ üst taraftaki ankete katılarak kaç kişinin bu ürünü tercih ettiğini de öğrenebilirsiniz. Fakir elektrikli süpürgenin dış görünüşü ve tasarımı gerçekten çok iyi. Özellikle tekerlekli süpürge başlığı gerçekten güzel düşünülerek yapılmış. Bu başlık sayesinde süpürge ayakta tek başına herhangi bir yere dayamadan durabiliyor. Elektrikli süpürgeyi iki farklı şekilde kullanabiliyorsunuz. Hem elinizle normal tutarak hem de sapından tutarak yerde ittirerek kullanabiliyorsunuz. Hemen orta tarafında bulunan düğmeye hafif bir baskı uygulayarak alt taraftaki torba kısmını çıkartıp içerisini temizleyebiliyorsunuz. Yaklaşık 1 litre hazneye sahip olan süpürge gerçekten güzel bir vakum gücüne sahiptir diye düşünüyorum. Süpürgenin her iki tarafına motordan çıkan hava filtre yerleri koyulmuş. Süpürgenin hemen sapında bulunan açma kapama düğmesi ile süpürgeyi açıp kapatabiliyorsunuz. Eğilmeden ev işlerinizi yapabilmeniz için uzun bir süpürge sapı tasarlanmış. Süpürge sapında bulunan küçük bir çıkıntı sayesinde 6 metre uzunluğundaki kabloyu buraya dolayabiliyorsunuz. 6 metre uzunluğa sahip olan kablosu sayesinde bir odayı rahatlıkla temizleme imkanına sahipsiniz. Ürünle ilgili ilk izlenimlerim bu şekilde. Eğer kullanıcı yorumlarını ve alternatif fiyatlarını merak ediyorsanız açıklama kısmındaki internet adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Pinti Adam gururla